Malawi today. Good afternoon, not yet evening. Ndabwera nkhani yomvetsa chisoni komanso yofuna kuti Malawi ayiziwe. We have discovered, and it has come to our knowledge, our attention, that the MCP government is planning something very, very, very sinister. Zimene zakuti sinditha kunena pano lero, koma zokhumudwitsa zachisoni. Ali ndi anthu magulu a anthu amene abweretsa mdziko muno, amene azikhala kuyika Malawians patsogolo ndikuyuza anyamata aja amakhala mulilongwe aja amakhala maskini mulilongwe muja aja town boys, those city boys, ndi anthu ambiri to identify their political opponents and kill them. And ayika njira zambiri zimene afuna aphere Malawi muno. Afuna aphe anthu akumwera, afuna aphe anthu Eastern region, afuna aphe anthu akumpoto, afunanso aphe anthu aukasungu, kaya kuti pali malo ena amati kudwangwa, from auti kwa dwangwa sinaziwaso tukasungu kuli dwangwa, wina wakuntunda kupita paka uko, then kota northeast up to kota north. And very sad, very sad. This is their plan. And some of people of Nchishi somewhere, those who may not subscribe to the ideals and party support. Anyamata amene manena tena aja, panonso para anyamata ena, amene ena ndi unfortunately my members of parliament, amene arumbira kuti sapereka bomali to any other party that might win, kuli bwino akuti pakhale magazi. Ndi ine chimene chandidabwitsa kwambiri, chimene chandikhumudwitsa kwambiri nchakuti ife Malawi muno, we have been known to be peace-loving people. Yes, tinali ndi ma differences athu pandale. Yes, timapana mbuyomo, but it was not something that we would call tribal genocide or tribal war. We have been very, very exceptional in terms of killing each other based on tribes. Koma zimene afuna apange aku Central region, especially maboma awa Dowa, Lilongwe, Mchinji, and part of Des and Salima. It's very unfortunate. Very unfortunate indeed. We love the people of Lilongwe. We love the people of Dowa. We love the people of Mchinji. We love the people of part of Des and Salima. We love you people. There's no way that we can today, because of party differences, because of party or maybe hatred, we can go as far as killing each other. No. Anyamata amene wawo ku opposition chonde tikhale pansi. We must have a crisis meeting, and we have their names. Some of them, they are members of parliament. Some of them, they are people that they are sponsoring kuti ayambe kupanga zokupa mitundu ya anthu ena. Apasidwa mafuti, pakati pa ankanena kaichina mtanyiwa kandani, ankanena zakuti kayagula mafuti, is out there distributing. Some of us were not taking that very seriously. Because we knew kuti Malawi could not reach paka pa position ya kuti mpaka tizibomberana chifukwa chosiyana mitundu. Let us, all of us, look at and emulate the examples of Dr. Kamuzubanda. He never wanted Malawi to be divided politically. He wanted Malawi that is united, Malawi that is loyal,
Malawi that is disciplined, Malawi that is obedient. That is what Dr. Banda was professing all along. He never, even at his rallies, talk about division, talk about tribal wars, talk about tribal divisions, talk about regional divisions. Yes, he might have erred. Sometimes maybe he was overexcited. You know, excitement can be can go to anybody. Excitement can be with anybody. Koma excitement at Otabanda had an element of discipline. Akakondwa kwambiri kuti say anthu auku muzonda anzanu, don't do that. That is the excitement I'm talking about. Sometimes it was overboard. Koma iya kuti even the president is knowledge, or the president is aware that this is what is happening. It makes some of us sad. Uja amanena zakuti akhoza kutshora kukhosi, akhoza ujeni. It's just a drop in the ocean. It's just a storm in a teacup. Koma pali zinthu zambiri zeni zimene zikupangika. Kunena za zikwanje, komatu Sikuli anthu azasiya kugwiritsa ntchito zikwanje, because pazafika kuti mkumudula munthu wechikwanje, chikwanje icho nkuduka, nkuwuluka chikwanje icho kukapha abale anu onse kumuzi. Musanafike kumuzi ana anu onse adulidwa mitu. Nthawi imene ikubwera. Koma it's my humble appeal to say chonde tisamafike zimenezozo. Chifukwa pali anthu enanso ndochenja, palibe munthu wa dziko lapansi kuti yende amaziwa zonse. Ayi, palibe. America undermined Iran. Kuti Iran is a small country, we can simply just put this bomb. This is the best bomb kuti to go and penetrate wherever they have stored whatever military materials were. Anaona kuti anakanika bomu ijena yose jena ngosungunuka bomu yose iji nkudabwa kuti bomu imene chitikuidalira kuti this is the last of all the bombs kungosungunuka basi. Ndeno chimene uthandaza pano chakuti never underestimate your opponent. Malawi Congress Party, this is my appeal. Never underestimate your opponent. Opponents. Never underestimate the intelligence of your fellow human being. Masenga alipali ponse. Palibe kuti this is the best Masenga and this is lesser Masenga than this. What you see in amongst Gule Wamkuru is what you see in African societies. So it's a part of our culture. It does not happen only one region. No, it is across the country. Parantu ena chikwanje chija kusandusa mazi ena keso amena kuti akangukulowa kuti akugwere iwe kayamba mutu basi ndeuti wata. Ukafika kunyumba basi iwe ndeuti wasungunuka basi kukhala acid. Parantu ena amapanga zimene zonse. Parantu ena amakhoza basi iwe munthu ukagona pauje nepaja basi achosamo mzimu ukupita uja ukangogwa basi wasowa. Anthu ena amapanga zimene zonse. Parantu ena amachosa mafupa munthu. Uri wa moyo kwa mafupa wosachosa. Zimapangika. Parantu ena mfuti yomweyi kukuombera choncho mpeza kuti mfuti icho ukapha abale ako onse kumene ali. Anthu ena amazipanga zimenezo. Koma zonsezo ife tumanena kuti Mulungu tumike pasogolo zachabe. Tisafunirane zoyipa. Tisafunirane kuti pakuti awa yati walangeko. Pali wina wakeso mzanga wa Central Region anandiba telefoni zonse zakuti tikhaleko thafu tiyambe kuti wamenya anthu aziopa. Ai pofera munthu salambula. Chonda abale anga tikondane. Mfuti izi mukhoza kudalira mfuti nthawi zina sizigwira ntchito. Mukhoza kudalira mipeni mabenesi whatever nthawi zina zimakhala kuti sizigwira ntchito. I knew one person in Kasungu, Kwachuru, in those years. I was sent there
ndi amaplanga ndiponso ndadandaula kwambiri kuti amaplanga amwalira pa zinthu zisizina nakati mwakafusa amakhala kumanja kuti tiyeni kumanja mukafuse ame timatengera pa mpango kutenga even ng'ombe kuti tichite demonstrate timatenga ng'ombe zakamuzija 100 pa mpango nkukwera basi osachita kumayenda nawo pasi mpango tawika nthumba zimene zimapangika nthawi zinatu munthu akamamuchita recruit in those days they were recruiting that particular person based on what that person is all about. Ndeno munthu ukanena kuti ndasiya izi ndikupemphera nthawi zina kuti ubwerere kumene kuja ndikuti umakakhala munthu oyipa kwambiri kusiyana ndi mmene unalili kale. Just imagine ine today ndikungubentherani chabe pang'ono sikuti ndipita in details nditayendesa galimoto ndafika pena pachita peza ndi chinjoka chachikulu chinjoka chimenechi chinangobwera chocho kundiyang'ana ndine nasuwa kuti ndidusa bwanji ndinakhala paja chayang'ana pachasisa pansi chitasisa pansi chinangopita pathengo chocho ndiye nduti kapena chapita ndiyendese galimoto chayimaso kusogolo ndiye natuluka mgalimoto mucho natuluka basi kuti kungoti ine ndatuluka basi mbese icho chapita kaimapo ndiye pamene nanenso sinayende nakhala nthawi yayitali pamene popo naziwa kuti chikutanthauza chani basi nokwera galimoto kumapita nachonso chimapita koma china chinjoka choopsa kwambiri I've never seen that snake in my life. Ndino zimene ndikukutanthauzirani pano kuti ndangokubentherani chabe pang'ono munthu samapite kumasenga ayi munthu ukhale munthu wokonda ziko IMCP timakukondani kwambiri. Believe you me, that is a mother part in the country, but don't misbehave. Don't take Central Region to be the Central Region for MCP. MCP should be all over. Should be in the north, should be in the south, should be in the eastern region, should be all the districts in the country. That is what we are looking for. Koma mukati muzito wopyeza chifukwa cha munthu uja wakhuta nthawi ija wakhuta uja kutanena utithyola makhosi wazithyola kale tukhosi amene uja wazithyola and it's an irreversible statement what I'm telling you. Munthu uja watha munthu uja wazithyola khosi chifukwa nthawi zina kunena kwandithe na nthambwe anazitengera. We want a peaceful Malawi. See, this country is a darling of African countries. It's a darling. Let us maintain peace, law, and order. Please, please, please. Let us not call for wars, tribal wars. Amara and upempani, and ifendifa amozi, ama judges that. Don't say because Chief Justice from Central Region, member SPC is from Central Region, Army Commander is from Central Region, Governor of Reserve Bank is from Central Region, Commissioner of Inspector General of Police from Central Region. I want five. They're very strategic. And we don't have to look at where you are coming from in Central Region. Because some of you, amendachurapa now, ngati uyu mwana uyu SPC bambwake anali pa Robert Break auphunzitsa chani amaphunzitsa he was a teacher, mathematician teacher. We convinced him, he became an MP wa dera la kudowa East kucha. Ndani uyu mai ndani uyu bambwake anali pa Robert Break a teacher. Ine ndikwaziwa bwino ndagwira nawo ntchito. We convinced him kuti asiye za uphunzitsi akayambe za MCP. And he was a very quiet member of parliament. Very reliable. So no, ife tikamakuuzani zinthu ngati izi muzitilora kudeza kunalanzange na Jumapili amatenga anthu ujeni anandipita nani kudamba kudeza anthu amujeni sija amakazingira pamutu chimanga chokazinga iwo ataika pamutu apo kumapya pamutu pa chimanga anthu akudya ina paka nandi pasapo nadya. Ndeno chonde akuluakulu zimene ndikukuuzani pano sikuti kapena ndikukulatirani yani ndinali wotayika panopo namulora Mulungu. That's why I was always promoting the values of Prophet Shepherd Bushire wherever I was going. Koma ndaonanso kuti am I doing the right things? Kapena anthu tikunamizana kapena chifukwa Mulungu tisamamtenge ngati Mulungu ndi Peter or James ayi. Let us worship him in a true sense. Let us all bow before him because he is the creator of heavens and the earth.
koma zimene mkupangazo sizabwino. Enafe tinamlandira Yehova takula, ndi tikakula tiyena kulemekeza nathu, tiyena kulemekeza anzathu, tisamanene zonyozana. I have never denounced the activities of police, or the operations of police, koma some individuals in the police misusing their positions to kill other people. I have never even denounced Malawi army. Koma certain officers who are misbehaving, we have to be telling them, no, this is not the way how to go. But the allegations that that particular person was putting, kutuma tukua na police, tuma tukua na army, chani, was unfounded. Was unfounded indeed. Was unfounded. We don't want to challenge the system, immediately democratic. We want to challenge a system that is undemocratic. This benefit kunena. Koma zimene tazichita discover panopo, tukupe mpani Malawi Electoral Commission, tukupe mpani MCP, tiyeni tikale free and fair elections. This is not the end of the world. Kapena menda onera ndukanga tichisankhuso kamene chikhozaso kulephereka chifukwa kumene tidapiteko kukhoza kukhala zinthu zopsa kwambiri. Koma it is my prayer and my hope, my wish, could let us have peaceful demonstration elections in Malawi. Malawi Electoral Commission, please try your best to take free and fair elections. My appeal to Professor Peter Mutharika, inuyo mwawina kale. Ine zimene ndikunena pano ndikunena osati kushula chakuti ndaneso ndifuna tichite competition ndichena ngakhala anthu ena kuti hey, you are not making a campaign, hey, you are not doing that. The whole country is behind you. The whole country is with you. Koma my appeal is musazabwezere chipongwe kwa munthu aliyense. Tisazakhaleso a party that is arresting other people. Tisazakhale a party that is seen kuti iziso ndeziti. Ife tizakhale a party yoika Yehova pasogolo. Tizakhale a party that is showing love to our fellow Malawians. And Malawians should be able to appreciate your leadership. A professor, ndikupe mpani. Malawi pakhale cut-off point kuti zambuyo zonse zitizayiwale, tonse tizakhale ndi mtima wokweza dziko lino. Chifukwa kuwina ndi kwanu, andi muzakonde mitundu yonse, pasazakhaleso kuti Reserve Bank governor wa Mlanji, kapena ujeni wa Inspector General Police Tcholo, ujeni SPC Chilazulu, kapena ujeni Inspector General Police wima Army Commander Ochoka Zomba, uju chani Ochoka Kaichani. Tizakhale sopano kuti Malawi based on professionalism. Amene are qualified, whether it is Reserve Bank, amene are qualified akhale Congo. Kaenda amwali Dr. Mwale, I've interacted with Dr. Mwale, one of the best, finest so far. I don't care where he's coming from, but I've interacted with him. I've proved him to be one of the best, competent. I don't care where he's coming from, but I just like him. Kuona ndithu kuona SPC ndi mwana Zamba, ndi mwana wa anthu amene ndagwira nawo ntchito a Zamba. When he was at Robert Break, when he was a member of parliament, ndi anthu amene kuti we don't care as long as she's qualified. Koma agwire ntchito competently. We don't mind having an Inspector General Police from Mchinji. Mchinji is Malawi. Koma akhale competent, akhale wokonda Malawi. Apereke chitetezo kwa anthu a Malawi, kuziko la Malawi. We don't care. Koma zakuti because anthu alipumpa, we should control Central Region. This attitude should go. And zino zimene zanvesa so chisoni zakuti you want to deal with the people of Nchewu. Kuti Nchewu is becoming rebellious. And you wanted to do something to the people of Nchewu. Tasiyani maganizo amene wao. Nchewu is just a political, is just a district, a political district, administrative entity.
imene ngati is any other like Balaka district, is any other like Mwanza district, is any other like Neno district. It's just an administrative unit which has to organize those people like that. It is not based on tribalism ndangoni kuti muzavutisa ai. Siyani maganizo amene wao. And siyaniso maganizo kuti you want to deal with the people in Mangochi and Machinga. Please siyana MCP maganizo amene wao. Chonde ndikupe mphani. Zina lati sindiurura zomvesa chisoni kwambiri zimene itazichita discover that MCP is planning, especially in the month of August, which is next month. Aika zinthu zonyasa kwambiri zimene zikunimvesa chisoni kwambiri. And mafumu amene mnakagulisa zovotera zanu, please demand it back, because muzachita nazo manyazi chwa munonse mkuziwidwa bwino. We know you all what you have done. We know the steps that you wanted to embark on. We know zonse zimene mwachita plan. Desi Bwino nthawi zina mwana akamakhala ngati kuti aufuna kuti uje aukanirira chinthu, nthawi zina akapya ndi moto pamene maphunzira, koma iswe sitikufuna zimenezo. Nthawi zina kupya kwa mwana kwa moto kuja kumakhala kuti wapya zara zonse. Ndeti zisamara mwana ngakhala khale wamakani chate timamsamara kuti akule bwino. Malawi is our country, the only country that we have. Chonde tikonde ziko latu. Let us be patriotic. Patriotism should be taught in schools. Patriotism should be the order of the day. We have to learn to love our country. And two, let us look at issues. My Indians are coming in large numbers in Malawi here, uncensored, unrestricted. They are all over flooding the society, flooding our country. But we don't know how many of them they are here. Chinese, there are plenty of them here. Even some of them selling things that Malawians should be doing, taking jobs that Malawians should be doing. Cost of living is very high, very high. Let us look at these issues. Once again, achakwera. Musaganize kuti mkakhala pampando ndi kuti muyiwale mulungu, inuyo ndino mulungu. You are just a pencil in the hands of God. You just another creature in the hands of God. Put God first. Ndikupe mphani, put God first. Musamanamizire kuti mundipase maripoti pamene you are part of it. Tukuziva china chilichonse. There's no secret under the sun. Nobody is clever than the other on earth. Please, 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 please. Your legacy should matter. Your legacy should matter. Your legacy should matter. That matters a lot. Osati legacy yanu izakhala yoyipa. Chwakumenti kupita, no matter kuti mufuna kuti mupiteso pa 10 years, pa 5 years kuti musintha zinthu. But your legacy that you have done, ili siya bwino, anthu sazayiwala paka kalendikali. Chifukwa nyamata osa amene wachulapa, ena osazafika to 2030 ambiriyo. Safika 2030 ndikukuzani pano, chifukwa kufunira nzanu zabwino, mulungu amakana. Anyamata ino, chonde, musamafera zinthu za chabe. Wonse amene anapha chinamuwaro, kulibe. Wonse amene vanala gento chalira. Apa chiyo pompache, na amene anali prosecutor nthawi. I went in 1976 to witness that case. Kuona kuti agento chalira kulimbikira ndi G.G. Mtawale, Grayson Mtawale. These were police prosecutors prosecuting Muwaro. Gento chalira is from Cheo. And you know, Mwanangu Mbewe was from Cheo. Those who kidnapped Otto Nchiro kumchinji. So if it was wina naro kudetsa. So the effect was this was menaces. All of them kulibe akamwana nali pamene paja kulibe, even utumpita kumanda kwa akamwana kuti mukaone pasi paja ndi mafupa omwe palibe. Ndeno chonde, let us respect one another. Let us respect each other. This country, Malawi, called Malawi, it's the only country that we have. Zimene mukuchita plan izo sakhalepo bambo achakwera ndikupe mphani. Chonde abakili muluzi kumene muliko. Chonde. Pangani kuti muauze anthu awa. Mnali pampando pacha.
kuti zinthu zosiyana munali pampando first president wa multi-party democracy. Where are you today? Muri kubvise hiru anthu sakukuiwarani ana ena sauza kuti munali president koma you are still living. What about if you are late? Nobody will remember you. This is your time now to come in. Tell Malawi Congress Party kuti asiyane mchitidwe wopanzano wosekerera kuti mapanzano makamaka ndara uja kuti ndimuchora kamlepo khosi wazityora tu khosi liji mmene kuyambira lero mpaka mkaka nditi you never come right. And mimba ijaso iwoneka yekha kuti izi mdabwisa yeso kuti mimba ikukura bwanji. Ndeno that is part of the appeal that I wanted to say today. Let us love our country. Let us be united. Let us be people that are there for the development of this country, economic development, and the other developments that we are seeking. Chonde, poverty should not be an industry. Malawi muno majudges ino akuru justice ino musakhale kuti mukulamulira ujeni judiciary because you are from central region. Justice msimande kalo kuita mzikamande kwale iyesesani kuti malamulo wagwisa ntchito kwa aliyense. We love you. I'm a commander. Yesesani kuti you don't misuse it. We love you. Inspector General Police. Yesesani kuti you don't misuse it. We love you. Koma pereka nchithandizo cha chitetezo kwa aliyense Malawi. Ndimawawa lero ndisekere pompo. But it's a very serious warning to the country. Good evening.